Е, сестренка, я часын 30-ға келді ғой. Е, мама қақылдап, қақылдап уже картайып кетті ғой. Е, қашан тұрмысқа шығасың? Мен жігіт жоқ қой, аға. Е, жігіт тауып қойдым. Жігіт бар. Мен сенің артыңнан аккаунт аштым да, бір жігітпен таныстым. Ток, токырма, ток, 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 барма, короче, ушым, токыр ушым, токыр ойдым, ушым, ашы жақсы табатып, ойлаймын енді. Сол жігіт қазір үйге келеді, сонымен танысасың. Түсің ба? Түсің ба деймін саған? Болды, все. А, кетіп қалды, кет, кет, кет. Сәлем, сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен күшті бір қызбен танысуға келдім. Әрине ол қыз маған ұнаса, мен айтамын, ой дейді, қалың мал дейді ма, саудасы ғой, короче. 10 миллион теңге беруге дайынмын. Қазір қызды көремін, сіздерге көрсететін боламын. Сәлем, пока. Қаз мен сен 10 миллион теңгені көтіге тығам, е? Стома, көтіңді! Қарындасым, ал ағам! Көңілің шын, жалындасын, ертеңіңе алаңдаймын.